بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Мархан жайна дуьйцуш дара вай, тахана 176-й хьадис хьаоьцур ду вай. Анасигара деана хьадис ду хӀара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «تسحروا فإن في السحور بركة», элира бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун бохург ду, «تسحروا» аьлла Делан Элчано, амр дина вайга. Буьйсанна Ӏуьркъа шайна йоу хӀума юийла аша бах Делан Элчано. Юийла аша аьлла, амр дина Делан Элчано, Ӏуьркъа шайна йоу хӀума яа аьлла. Сухьур олу цунах. И сухьур е аьлла, амр дина вайна Делан Элчано, и цул тӀаьхьа хьикмат билгалдаьккхина окху хьадисехь. «فإن في السحور بركة», баккъалла а аьлла цо чӀагӀдеш, оцу сахьургахьа беркат ду шуна аьлла. Беркат ду шуна аьлла. Делан Элчано билгалдаьккхина, и сахьур бохуш йолу хӀума хӀун ю хьуна аьлча, и сахьура, и ша йоу хӀума яар ду, ша йоу хӀума яар ду Ӏуьркъачу хенахь. И ша юуш йолу йоу хӀума а ю, шинне цӀе ю иза. Ша юуш йолу йоу хӀума юй, оцу йоу хӀуман цӀе ю и сахьур. И ша яар а сахьур ду. И тӀаккха цу шингахьа беркат ду бах Ӏеламнаха. Оцу шегахь юуш йолу йоу хӀумангахь беркат хуьлу хьан Ӏуьркъачу хенахь юахь. ТӀаккха и оцу йоу хӀумангахь беркат хилар сов хьуна беркат хуьлу цунах. Хьуна беркат, ахь буьйсанна, хӀунда аьлча ахь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, амранна муьтӀахь хилла хьо. Делан Элчан амранна муьтӀахь хилла хьо, Делан Элчан суннат кхочушдина ахьа. ТӀаккха хьайна АллахӀа хьайна тӀедиллина долу хилла долу марха, иза кхаба аьтту бина ахьа хьайна. Хьайна кхаба аьтту бина. Цхьаболчара моьтту, ша иза хала кхаьбча шена ял дукхох хир ю. ХӀан-хӀа, и Делан Элчано ма кхаббара кхаьбча ял дукхох хир ю вайна. Делан Элчано ма-дарра дича ял дукхох хир ю вайна. Сафаргахь, масалан, диъ ракаӀат дича гӀолехь ду, ши ракаӀат дича гӀолехь ду. Делан Элчано ма-дарра дича гӀолехь ду. И тӀаккха цунна ракаӀаташ кӀезго хуьлахь а, цунна ял дукхох хир ю, хӀунда аьлча Делан Элчанна муьтӀахь хилла иза. Иштта хӀара а ду, и сухьур йича, цунна ял дукхох хир ю, хӀунда аьлча цо шена Делан Элчанна муьтӀахь хилла иза, тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала шена тӀедиллина хилла долу фарза, и фарз кхаба шена аьтту бина цо. Шена аьтту бина цо, вайна хала хета хӀума а дац иза, но тем не менее, вай иза Делан Элчано дина-кх, Делан Элчано амр дина-кх суна цо аьлла, цо иза дахь цунна ял хир ю цунах. Ял хир ю, кхунна йоу хӀума яар хир ду цунаха, и тӀаккха и шен Ӏибадатана аьтту хир бу цунна, юха и марха кхаба керах дер ду цунна. И марха кхаба юха керах дер ду цунна, хӀунда аьлча и мархана тӀехь дукха чӀогӀа хало хилча, юха оцу мархана юхаверза хала хуьлу цунна. Иза а хала ду шен дегӀан лаам, шен дегӀан лаам баккхийчарах хила болу ши лаам юхатухуш бу цо оцу марханца цхьаьна. Иза а йоу хӀума а ю, иза а дегӀан лаам бу. ДегӀан зудчух кхетар ду. И зудчух кхетар юхатуху цо, шена дукха дезаш хила долу. И йоу хӀума яар юхатуху цо, шена дукха дезаш хила долу ниӀматех, доккха ши ниӀмат ду и шиъ. И тӀаккха вайн Дала хьанал дина, Дала вайн шарӀа дина хӀоттийна ду и шиъ. Амма сийлахь волчу АллахӀана муьтӀахь хилла, юхатуху ахь хьайн дегӀ марханца цхьаьна оцу хӀуманашах. Юхатухий, АллахӀана дӀагойтуш, хьо собаре хилар, хьо муьтӀахь хилар, и Дала а, цул тӀаьхьа цундела хьуна шегара ял лур ю аьлла, дош делла хьуна. И тӀаккха, амма и наггахьа исключение хила йиш йолуш ду оцу хӀуманах, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана иза, наггахьа Делан Элчано Ӏуьркъаш тӀера дуьйна дӀа Ӏуьркъаш тӀе кхаччалц марха кхобура бах. Иштта марха хезний шуна дуьйцуш? Ӏуьркъаш тӀера дуьйна дӀа Ӏуьркъаш тӀе кхаччалц. То есть марха суьйранна марха ца досу цо. Мергаш ламаза марха ца досу цо. До конца 24 часа марха хуьлу цунна. 24 часа ровно марха хуьлу цунна. Иза хала марха ду иза, Делан Элчано ма кхаба аьлла иза. ТӀаккха Делан Элчан накъосташка гина иза Делан Элчано кхобуш. ТӀаккха цара аьлла, тхуна хьох тера хила лаьара аьлла. ХӀан-хӀа, аьлла цо, «فإن ربي يطعمني ويسقين», аьлла цо, шен Эла ву, аьлла цо, шена йоу хӀума ло цо, шена малар ло цо, аьлла. То есть Дала шена тоам бина бохург ду иза. Шена тоам бина, шена оцу йоу хӀуманна тӀехьа иза чӀогӀа шахӀват дац шен бохург ду иза. ТӀаккха Дала шена гӀо деш ву оцу хӀуманна тӀехьа, и шуна ма кхаба аьлла, Делан Элчано запретить дина иза, цул тӀаьхьа Делан Элчано иза кхобуш гина цхьаболу накъосташа, цо царна инкарло ца йина, цундела кхаба мегаш ду олу Ӏеламнаха шен дегӀ девзаш волу сагана. Шен дегӀ девзаш волу сагана кхаба мегаш ду иза, иза Ӏуьркъаш тӀера дуьйна дӀа Ӏуьркъаш тӀе кхаччалц ду иза. Ровно 24 часа. Цо иза тӀекхайкхиний иза марха ца досуш мергаш ламазан, цо нийят хилла. Всё, цул тӀаьхьа цо иза дохадан бакъо яц цунна Ӏуьркъаш тӀе кхаччалц. И сухьур хан тӀе кхаччалц дохадан бакъо яц цунна иза, и марха ша кхаба гӀерташ валахь. Иза висал олу цунах, висал бохург иштта соединять дар бохург ду-кх и марха. И 24 часа марха кхабар ду иза, иза исключение ю. С общего правила исключение ю иза. Иза массарна а дац иза, шен дегӀ девзачун ду иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.